Hello guys, hello people. Una welcome back to Ada Universe TV. My people, my people, saga continue. Saga continue for today, January 3rd, 2022. This matter never end like this. My people, e get this video wey I wan make una watch, wey this guy take talk to Shatta Wale. E talk to Shatta Wale well well. Wetin Shatta Wale do to Burna Boy? In fact, this video makes sense. My people, I beg. I wan leave una right now. Make una for watch this video by una self because the video e long small. So I no wan waste anybody time. Wetin this guy dey talk about Shatta Wale? I dey get one information wey I dey hear say Shatta Wale curse Burna Boy. Talk Burna Boy say Burna Boy dey. Hey, you know, let me talk for here. That one na video for another day. E talk one thing wey e scatter Burna Boy head. Now I know why Burna Boy's head scatter. They say this Shatta Wale so tell Burna Boy say e dey with him mama, my people. That one na the worst word wey somebody go tell him mate or to his friend. That word wey that guy talk, e no good at all. How you go tell Burna Boy say dey nyash him mama? That word e no good. Please, Shatta Wale, I beg. I don't know if na true say you talk am o, I never watch the video. But wetin I hear today wey they say you talk to Burna Boy, that's why Burna Boy head scatter. I tell you say make una do am man to man. But anyway, my people, I wan leave una now. Make una for watch where this our brother dey talk to Shatta Wale. I go see you again for my next video, guys. Thank you and God bless. From Ada Universe TV, share my video. Bye, guys. To you. Nigerians are not taking our nothing. Nigerians are hustlers. They are brave people. They are warriors. They are good. They know business. They are doing business. And when they come to Ghana, they bring money with them. They show money. Wo Shatta Wale wey di Burna Boy sika saa, Onyame ebe tua ka if you no chop Burna Boy money. But you see, when Burna Boy fell in love with you, Shatta Wale, he believed in you. He trusted you as a brother. Naija brother from Naija wey believe in Ghanaian brother. And what did you do? You pass him bar, go chop him girlfriend. You betray the guy. You break the street code. The street code wey you break am, you break am right there. Snitch. You were a snitch. You snitch on your brother. At the end of the day, you are expecting that same brother to sit and dine with you and eat and dine with you on the same table, knowing very well that you see, you snitch on your brother. At the end of the day, you are expecting that same brother to sit and dine with you and eat and dine with you on the same table, knowing very well that you see, you have chopped him girlfriend behind him. Eh? You can equally poison his water. You can kill him. You can poison his drink. You can poison his food. Shatta Wale, that's what you've been doing to all of us. All of us that believed in you. All these years, you f***ing nigga up for street. Where you dey call yourself, you are not fighting for Ghana music industry. Hey, Medikal, mo nyinaa, mo nyɛ careful. Mo nfa mo adwene nante. Because Wale no dey fight for any industry. Jupiter, Judge Mienu, Wale no get anybody at heart for the industry inside. O use n'adwene, e dey use in mind. The Blacko in shine, where Wale calculates, he say, these boys, they come. All of a sudden, boy from nowhere. Sad boys in the yard, blah, blah, in the that, the song dey go. It will come back and haunt you. All the people you are hurting, it will come back and hurt, like myself. We followed you, we fought people in the industry. And today, you turn your back and snitch on all of us. Some of our brothers wey chop dem girls. Eh? I no wan mention names because if I start dey release secret, e go go far. Some of the boys wey around you, wey you chop dem girls, some of them, if they bring dem girls to your house, then you go send them, "Oh, take my car, go mechanic." Then as you go now, then you chop him girl for him back. We know all the boys you chop dem girls. We know all the boys. You are working with Medikal, who is married to Fella Makafui. They have a child. He's a responsible man. You, your woman, you the hand day. Michi is not a bad woman. He's a good woman. He supported you when you were nobody. You the unborn. You left am, e dey street. Wey dey hustle on their own to pop the pikin. Pop the pikin. Wey dey claim say you be gangster. You be gangster. Gangster dey fight to survive home. You left your woman on the street. Stonebwoy, you dey call brother, brother. He get wife. He born two. Family man. What he dey do? He be family man. Sarkodie, wherever he dey, he is married to Tracy. They get two children. Stonebwoy is married to his wife. Him wife is a doctor. Don't fool yourself. Men Jimmy hu. You have opportunity. God bless you, but if you don't take care, God will take that blessing from you because of the way you are treating the people around you. Continue hurting people, hurting people around you, hurting people around you. And when we dey talk, people say make we no talk. Burna Boy has been hurt by Shatta Wale, who go chop him woman behind am. And the boy no wan talk about am. The boy make am, he go Grammy, he dey do him thing. You, as you wan benefit from am, you dey try make this thing the weakest among all of us. Shatta Wale knows that he's weak. Your insecurity is gonna cause your downfall. Your insecurity is gonna, you hurt your brother. Burna Boy came, he loved you, he gave you money, he showed you money. You chop Burna. If Shatta Wale never chop the Burna Boy money, make thunder strike me. And Shatta Wale, if you ever chop Burna Boy money, wey you hurt am, make thunder follow you everywhere you go. Make you never be successful. Me nkasa say you, but when I talk, e dey happen. You know me. You know where I dey come from. I no dey talk. One say, 2 years ago, 2019, o block me, 2019, 2020. Me nkasa. Me nka hwee, de bia me yɛ, me thinking you reason up. Me call interview, me kasa, me catch, Shatta Wale should bring the family back. He should solve the problem. He is the solution. He should do this because of love. I thought you would do the right thing. The whole of 2021, I was hoping you do up. The same way Tini, Natalie, joint, Adiself, Lonzimu, if up. The way we do we put our heart in this thing. We love this nigga. Where he just dey hurt everybody, hurt you, hurt you. Traitor, traitor, betrayer. Shatta Wale is a snitch. Bad man snitch. I dey tell you, Shatta Wale, make you people tell am say he no safe. He no safe. Make he continue to live this snitchy life. Obi a make, here make Shatta Wale na me say, obi a wayɛ ne bɔne biara, go and beg the person. 'Cause the street ain't happy with you, with these things wey you dey do. When I tell am, he see say me, I dey tell am something wey he no like. Me feel una no start here. We start dey tell people different stories. Start dey call people, dey tell them things. But me, I love am. Tell am say, Juwade mu. No. Probably, maybe ana me kwa na me di Grammy ni bebe fie. But you people have decided to sideline and marginalize us and oppress us on the street. And you think we have to take it easy, take it cool. Fashion, huh? We supported Shatta Wale because of the message he was preaching. Say, oh, street, street. Oh, we thought say he was with the street, but he's not. You don dey street and go pass your brother him back and go and him girlfriend. Somebody he dey love. Your brother for street. Me, who di me girl, ah, me bu ekun. Oh, me bu ekun. Me, I no go come. I no be bitchy. I no, oh girl, me, the street we dey, enye better sao. Na wo nyɔnko aduane a ɛda ne table so wakɔfa. Na wakɔ, wafa wo nua n'akyi. Wafa Burna Boy fi Nigeria baeɛ na ɔde nam hɔ no. Ɔde sika na ɛbaeɛ, bag ma. Shatta Wale, if you no get money, Shatta Wale no go make you come close to am. Shatta Wale don Burna Boy deɛ ɛyɛ awɛ ahyɛ ne mu. Wo Shatta Wale kɔdi Burna Boy girlfriend. Wanka ho asɛm ankyerɛ obiara. He talk about am. He no talk about am. The guy dey wey dey. But as you dey do your brother that, your brother from Nigeria come Ghana. Say he dey come do business, he bring money. Wo ne ne di sika no. That money wey in the video Shatta Wale dey post no, e no be Shatta Wale money o, e be Burna Boy money. Wey dey show am like that. Burna Boy im money. Shatta Wale chop some. The fact say Ghana, ofi Nigeria no buy, wey e no get place, wey e can't say, oh, he be musician, he to be musician. Wey bring money, wey e can't dey your house, that doesn't mean say e be fool. You no help am. You never help that boy. That boy help you. Burna Boy dey Nigeria wey dey play Shatta Wale im song, wey dey do video, e go viral. People dey watch. The whole of Nigeria. If anybody ever talk say Nigerians no dey help Ghanaian music, tell them say dem are one, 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 one. Omo mami ke. Who even the media sef no dey hype you, Shatta Wale. But Burna Boy dey play your song, e dey hype you. Wey dey in car inside dey cruise, wey throw money, wey dey hype you. Today you go come talk say Nigerians no dey support Ghana music. Nigerians no dey support Ghana music. Who support Sydney, VIP, and all those them dems? Eh? Olamide mu, saa nkurɔfoɔ no, Who they no support R2Bees mu n'asefoɔ. Sarkodie mu. Dem all get links for there wey dem dey support them. Hey, God bless Sarkodie. God bless any Nigerian musician. Wey you see, make we no ball, make we no ball, because this thing e go cause confusion for the industry inside. The music industry inside, e go cause confusion. Shatta Wale, you are not safe. Shatta Wale, you are not safe. If you are among your own Ghanaians, you are all up. Jupiter, Yahweh, yeah. You see me, Wale, me up. Us up, and you come back and incite Nigerians, Ghanaians against Nigerians, making Ghanaians think that Nigerians are our problem. Hey, Nigeria and Ghana, we are brothers. We are one. No make nobody lie you. And don't fight your brother. Don't, if you're a Ghanaian, don't fight Nigerian. If you see your brother Nigerian in Ghana, help him, support him. Be clean in your heart, and God go make you. Human being no dey make man. Don't let Shatta Wale incite you. It be xenophobic comment wey e make, xenophobic. When we talk of xenophobia, do you know? Do you understand xenophobia? People who believe that somebody is a theory that emphasizes on the belief that somebody is taking away your daily bread. Somebody is taking away your job. Somebody is taking away something that belongs to you. Nigerians are not taking our nothing. Nigerians are hustlers. They are brave people. They are warriors. They are good. They know business. They are doing business. And when they come to Ghana, they